Nei. Ég er ekki alveg. Já, jú, sennilega. Var það átti að vera beygjan þarna uppi? Vamos jogar, né? Svín alveg massíft þessi trukkur. Þetta spurði ég á þarna hvað þetta var. Nei, ég tók þetta á vídeo, þetta var bara fárlegt. Nei, spurði ég það, svaraði það. Nei, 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 nei. Nei, nei, nei. Við sáum alveg, byrja trukkurinn svína fyrir þá. Hvernig að ákka beinmynd var? Það var byrja trukkurinn. Það var trukkurinn, ok. Það er allt í góðu. Einn út eða fleiri? Ha? Það er einn út? Já. Það var annað á sama staði við ætlum að skipta við þig hérna. Já. Þetta er sem við hérna Þorlákshafnar álíkja. Opna? Já. Já, við hefum að fara þangað. Já. Ok. Já, við skulum meta, ég gef hendi. Já, við fylgjum það. Við sjá hvernig þetta gengur. Hendi. Ef ég þarf bara aftur út. Fara bara hérna að fossinum og þú kemur þar eða hvað viltu gera? Við höfum átna bara að fara eins lengra. Átni fer hérna við. Þetta virkt allt verið góð. Ef að yngveg gera árás, við veist það ólíklegt. Eru þeir veittur okkur við það? Nei, þeir eru fyrir fram að. Þeir eru bara vera tilbúin hjá honum uppi, sko. Þetta átni getur klifrað endur, veist.
er ekki einhverja endalsa hraður. Ég held að einhverja bara sé ekki að gera. Á þess að vita. Sko, ef hann til enda, sko. Ef tíkarna kemur aftur út hérna, einhver staðar. Hann bara á einu hrað. Við ætlum ekki að pika hann upp. Nei. Við meðum ekki eldur sko drafta. Við erum ekki búinn. Nei, hver aftast er hann frá okkur? Nei, Valli. Hann er að Bjarki er að vinna fyrir sko að vera einn að taka rosa ráði. Þetta Átni og þeir eru bara að spara sig.
fer þessi helvitis vörubillinn á götuna. Jöfulsins frekja er hann maður. Jæja. Það er aftur næstu í dottinn, þá hvítur öndinni. Já. Og svo steig hvítar öndinni, læst hvítar öndinni.